Átt. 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 Reiðufé. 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 Stutt. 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 Vekkur. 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 Kerfi. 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 Átak. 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 Diva. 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 Fjársjóður. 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 Pop. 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 Leiðari. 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 Átt. Átt. Reiðufé. Reiðufé. Stutt. Stutt. Vekkur. Vekkur. Kerfi. Kerfi. Átak. Átak. Dýfa. Dýfa. Fjársjóður. Fjársjóður. Pop. Pop. Leiðari. Leiðari. Stela. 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 Spegill. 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 Brenna. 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 Ennþá. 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 Ennþá.
Kostnaður. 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 Andaðu. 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 Formi. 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 Hreyfing. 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 Flugmaður. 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 Flug. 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 Stela. Stela. Spegill. Spegill. Brenna. Brenna. Ennþá. Ennþá. Kostnaður. Kostnaður. Andaðu. Andaðu. Formi. Formi. Hreyfing. Hreyfing. Flugmaður. Flugmaður. Flug. Flug. Sjó. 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 Frjósum. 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 Brána. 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 Ljúga. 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 Núverandi. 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 Jörð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þjófur. Þjófur. Þjófur.
Þjófur. Fullkomin. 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 Stormur. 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 Sjó. Sjó. Frjósum. Frjósum. Brána. Brána. Ljúga. Ljúga. Núverandi. Núverandi. Jörð. Jörð. Annaðhvort. Annaðhvort. Þjófur. Þjófur. Fullkomin. Fullkomin. Stormur. Stormur. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Framleiða. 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 Kór. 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 Endurnotkun. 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 Berg. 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 Suðurhluta. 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 Hækka. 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 Rusl. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Hvorki. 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 Halda áfram. Halda áfram. Framleiða. Framleiða. Kór. Kór.
Endurnotkun. Endurnotkun. Berg. Berg. Suðurhluta. Suðurhluta. Hækka. Hækka. Rust. Rust. Bankaðu á. Bankaðu á. Hvorki. Hvorki. Sæti. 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 Uppspretta. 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 Ita. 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 Festi. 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 Efni. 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 Fangelsi. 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 Bráð. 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 Kjúklingur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Öfund. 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 Sæti. Sæti. Uppspretta. Uppspretta. Íta. Íta. Festi. Festi. Efni. Efni. Fangelsi. Fangelsi. Bráð. Bráð. Kjúklingur. Kjúklingur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Öfund. Öfund. Hjarta.
Hjarta. Hjarta. Hjarta. Lest. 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 Veltu. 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 Ford. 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 Bjarla. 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 Först. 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 Sättning. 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 Brut. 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 Långt. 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 Vista. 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 Hjarta. Hjarta. Lest. Lest. Veltu. Veltu. Ford. Ford. Bjarla. Bjarla. Fest. Fest. Setning. Setning. Brút. Brút. Langt. Langt. Vista. Vista. Þreyttur. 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 Tungumál. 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 Samfélag. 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 Eigandi. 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 Eigandi.
Leikhús. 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 Aftur. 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 Mið. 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 Skin. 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 Skoðun. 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 Reynsla. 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 Þreyttur. Þreyttur. Tungumál. Tungumál. Samfélag. Samfélag. Eigandi. Eigandi. Leikhús. Leikhús. Aftur. Aftur. Mið. Mið. Skin. Skin. Skoðun. Skoðun. Reynsla. Reynsla. Verkfall. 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 Erlendis. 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 Heimurinn. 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 Svæði. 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 Erfitt. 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 Frekar. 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 Baðherbergi. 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 Undra. Undra. Undra.
Undra. Menga. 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 Prósent. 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 Verkfall. Verkfall. Erlendis. Erlendis. Heimurinn. Heimurinn. Svæði. Svæði. Erfitt. Erfitt. Frekar. Frekar. Baðherbergi. Baðherbergi. Undra. Undra. Menga. Menga. Prósent. Prósent. Venta. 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 Almennt. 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 Demantur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bleikur. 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 Björt. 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 Sovandi. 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 Elskaðir. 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 Stíl. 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 Tefja. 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 Venta. Venta. Almennt. Almennt. Demantur. Demantur.
Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bleikur. Bleikur. Björt. Björt. Sofandi. Sofandi. Elskaðir. Elskaðir. Stíl. Stíl. Tefja. Tefja. Flóð. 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 Neita. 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 Öld. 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 Svipað. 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 Einmana. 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 Rödd. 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 Vandræði. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Biðja. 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 Lyfta. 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 Flóð. Flóð. Neita. Neita. Öld. Öld. Svipað. Svipað. Einmana. Einmana. Rödd. Rödd. Vandræði. Vandræði. Í gegnum. Í gegnum. Biðja. Biðja. Lyfta. Lyfta. Flugvöllur.
Flugvöllur. Flugvöllur. Flugvöllur. Endurvinna. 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 Meðaltal. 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 Ótrúlegt. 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 Mótmæla. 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 Hliðið. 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 Píramída. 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 Alltaf. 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 Metra. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Flugvöllur. Flugvöllur. Endurvinna. Endurvinna. Meðaltal. Meðaltal. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Mótmæla. Mótmæla. Hliðið. Hliðið. Píramída. Píramída. Alltaf. Alltaf. Metra. Metra. Í staðinn. Í staðinn. Skrýmsli. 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 Þögn. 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 Haf. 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 Þakka. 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 Þakka.
Þungur. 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 Vissulega. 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 Þótt. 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 Leiða. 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 Gras. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Skrýmsli. Skrýmsli. Þögn. Þögn. Haf. Haf. Þakka. Þakka. Þungur. Þungur. Vissulega. Vissulega. Þótt. Þótt. Leiða. Leiða. Gras. Gras. Hér að neðan. Hér að neðan. Sent. Keisari. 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 Belti. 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 Vínóttu. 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 Fáir. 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 Námskeið. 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 Þunglindi. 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 Frelsi. Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Reglulega. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sent. Sent. Keisari. Keisari. Belti. Belti. Vináttu. Vináttu. Fáir. Fáir. Námskeið. Námskeið. Þunglindi. Þunglindi. Frelsi. Frelsi. Reglulega. Reglulega. Í uppnámi. Í uppnámi. Ski. Ski. Hlut. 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 Ræðu. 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 Norður. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tré. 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 Kvöldmatur. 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 Lúa. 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 Saga. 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 Styttu. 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 Ský. Ský. Hlut. Hlut. Ræðu. Ræðu.
Norður. Norður. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tré. Tré. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lúa. Lúa. Saga. Saga. Styttu. Styttu. Skrifstofa. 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 Nema. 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 Gráðugur. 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 Tegund. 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 Skemmtilega. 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 Strax. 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 Banka. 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 Skipulag. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Bekkjarfélagi. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Nema. Nema. Gráðugur. Gráðugur. Tegund. Tegund. Skemmtilega. Skemmtilega. Strax. Strax. Banka. Banka. Skipulag. Skipulag. Ein leið. Ein leið. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Byrja.
Byrja. Byrja. Byrja. Manna. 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 Byggir. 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 Skófur. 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 Dýrst. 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 Sjastniðin. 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 Vestur. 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 Skipun. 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 Mannfjöldi. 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 Röð. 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 Byrja. Byrja. Manna. Manna. Byggir. Byggir. Skófur. Skófur. Dýrst. Dýrst. Sjastniðin. Sjastniðin. Vestur. Vestur. Skipun. Skipun. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Röð. Röð. Hörmung. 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 Meðlimur. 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 Eyðileggja. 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 Blindur. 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 Blindur.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Kennari. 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 Orsök. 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 Tilraun. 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 Telja. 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 Ljótt. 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 Hörmung. Hörmung. Meðlimur. Meðlimur. Eyðileggja. Eyðileggja. Blindur. Blindur. Skiftast á. Skiftast á. Kennari. Kennari. Orsök. Orsök. Tilraun. Tilraun. Telja. Telja. Ljótt. Ljótt. Lána. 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 Inni. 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 Slys. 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 Leiðtogafundi. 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 Krukku. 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 Gröf. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Fótbolti. Fótbolti. Fótbolti.
Fótbolti. Sterkan. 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 Aska. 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 Lána. Lána. Inni. Inni. Slys. Slys. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Krukku. Krukku. Gröf. Gröf. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Fótbolti. Fótbolti. Sterkan. Sterkan. Aska. Aska. Ís. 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 Hjálm. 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 Borð. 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 Sími. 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 Fylgja. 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 Hraði. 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 Múrsteinn. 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 Árstíð. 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 Fatlara. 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 Hált. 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 Ís. Ís. Hjálm. Hjálm. Borð. Borð.
Sime. Sime. Fylgja. Fylgja. Hraði. Hraði. Múrsteinn. Múrsteinn. Ástíð. Ástíð. Fallara. Fallara. Hált. Hált. Svindla. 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 Bundin. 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 Skipstjóri. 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 Leyfa. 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 Sjálfstæði. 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 Fjórðungur. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Jarða. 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 Keðja. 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 Gleðinlegur. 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 Svindla. Svindla. Bundin. Bundin. Skipstjóri. Skipstjóri. Leyfa. Leyfa. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Fjórðungur. Fjórðungur. Skammast sín. Skammast sín. Jarða. Jarða. Keðja. Keðja. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Grár.
Grár. Grár. Grár. Heiðarleiki. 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 Stöð. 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 Heilsa. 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 Draugur. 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 Umslag. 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 Vel. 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 Tapa. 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 Grínisti. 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 Framkvæma. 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 Grár. Grár. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Stöð. Stöð. Heilsa. Heilsa. Draugur. Draugur. Umslag. Umslag. Vel. Vel. Tapa. Tapa. Grínisti. Grínisti. Framkvæma. Framkvæma. Hringrás. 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 Leiðtogi. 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 Álfur. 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 Virðast. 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 Virðast.
Hotel. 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 Clear. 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 Vetur. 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 Hægur. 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 Flytjanlegur. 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 Pita. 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 Ringgrás. Ringgrás. Leiðtogi. Leiðtogi. Álfur. Álfur. Byrðast. Byrðast. Hótel. Hótel. Gler. Gler. Vetur. Vetur. Hægur. Hægur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Bíta. Bíta. Jarðskjálfti. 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 Tækni. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Myndarlegur. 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 Ásamt. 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 Höfuðborg. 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 Búast. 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 Setningu. Setningu. Setningu.
Setningu. Borgarstjóri. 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 Vegna. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Tækni. Tækni. Íttu á. Íttu á. Myndarlegur. Myndarlegur. Ásamt. Ásamt. Höfuðborg. Höfuðborg. Búast. Búast. Setningu. Setningu. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Vegna. Vegna. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Kex. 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 Kenna. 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 Meðal. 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 Turn. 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 Enda. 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 Auka. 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 Mila. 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 Gjöf. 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 Þakk. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Kex. Kex. Kenna. Kenna.
Meðal. Meðal. Turn. Turn. Enda. Enda. Auka. Auka. Míla. Míla. Gjöf. Gjöf. Þakk. Þakk. Heil. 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 Uppgötva. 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 Hefðbundin. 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 Stöng. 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 Ríkisborgari. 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 Avenue. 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 Veggfóður. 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 Aðskilja. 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 Hvergi. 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 Dýrmætur. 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 Heil. Heil. Uppgötva. Uppgötva. Hefðbundin. Hefðbundin. Stöng. Stöng. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Avenue. Avenue. Veggfóður. Veggfóður. Aðskilja. Aðskilja. Hvergi. Hvergi. Dýrmætur. Dýrmætur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Herra. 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 Dómari. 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 Flugfélag. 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 Einfalt. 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 Hestur. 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 Trommur. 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 Útskýra. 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 Milljónir. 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 Síðan. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Herra. Herra. Dómari. Dómari. Flugfélag. Flugfélag. Einfalt. Einfalt. Hestur. Hestur. Trommur. Trommur. Útskýra. Útskýra. Milljónir. Milljónir. Síðan. Síðan. Guð. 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 Dagatal. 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 Spilla. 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 Menning. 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 Menning.
Busta. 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 Fitu. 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 Kera. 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 Hlutfall. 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 Skýrsla. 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 Ákveða. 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 Guð. Guð. Dagatal. Dagatal. Spilla. Spilla. Menning. Menning. Busta. Busta. Fitu. Fitu. Gera. Gera. Hlutfall. Hlutfall. Skýrsla. Skýrsla. Ákveða. Ákveða. Þó. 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 Meðan. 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 Fauna. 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 Stríð. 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 Fagna. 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 Ryðja. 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 Diva. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Gangstétt. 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 Þjálfari. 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 Þó. Þó. Meðan. Meðan. Fána. Fána. Stríð. Stríð. Fagna. Fagna. Ryðja. Ryðja. Dýfa. Dýfa. Mála. Mála. Gangstétt. Gangstétt. Þjálfari. Þjálfari. Skrifborð. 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 Renum. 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 Atöp. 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 Hitastig. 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 Aðgerð. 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 Hraður. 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 Verða. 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 Sannarlega. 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 Austur. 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 Ytri. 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 Skrifborð. Skrifborð. Renum. Renum. Athöp. Athöp.
Hitastig. Hitastig. Aðgerð. Aðgerð. Hraður. Hraður. Verða. Verða. Sannarlega. Sannarlega. Austur. Austur. Ytri. Ytri. Því. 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 Snjallt. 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 Vindur. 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 Heiðursmaður. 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 Ráðleggja. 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 Heppni. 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 Sérstakt. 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 Til. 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 Hæll. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Því. Því. Snjallt. Snjallt. Vindur. Vindur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Ráðleggja. Ráðleggja. Heppni. Heppni. Sérstakt. Sérstakt. Til. Til. Hæll. Hæll. Átta sig á. Átta sig á. Póstkort.
Postkort. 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 Skemmtun. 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 Mataræði. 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 Skíði. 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 Orka. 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 Tól. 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 Máttur. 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 Mistakast. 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 Alin. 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 Heila. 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 Póstkort. Póstkort. Skemmtun. Skemmtun. Mataræði. Mataræði. Skíði. Skíði. Orka. Orka. Tól. Tól. Máttur. Máttur. Mistakast. Mistakast. Alinn. Alinn. Heila. Heila. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tónlistarmaður. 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 Flugvél. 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 Strand. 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 Strand.
Vöxtur. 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 Alvöru. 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 Baka. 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 Hverfa. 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 Cross. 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 Klassískur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Flugvél. Flugvél. Strönd. Strönd. Vöxtur. Vöxtur. Alvöru. Alvöru. Baka. Baka. Hverfa. Hverfa. Cross. Cross. Klassískur. Klassískur. Mæla. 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 Kæra. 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 Silfur. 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 Bjóða. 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 Útlendingur. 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 Bátur. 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 Hrópa. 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 Breiður. Breiður. Breiður.
Breiður. Stúdíó. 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 Flucht. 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 Meila. Meila. Kera. Kera. Silver. Silver. Bjóða. Bjóða. Útlendingur. Útlendingur. Bátur. Bátur. Hrópa. Hrópa. Breiður. Breiður. Stúdíó. Stúdíó. Flucht. Flucht. Rigning. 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 Meða. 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 Dalur. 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 Visku. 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 Samskipti. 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 Þota. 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 Ráðgáta. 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 Gosið. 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 Glíantur. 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 Borga. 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 Rigning. Rigning. Meða. Meða. Dalur. Dalur.
Visku. Visku. Samskipti. Samskipti. Þota. Þota. Ráðgáta. Ráðgáta. Gosið. Gosið. Glíantur. Glíantur. Borga. Borga. Kaffihús. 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 Niðurstaða. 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 Raflaða. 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 Byssu. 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 Fortjald. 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 Hugur. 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 Hoppa. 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 Leið. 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 Alþjóðlegt. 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 Verski. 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 Kaffihús. Kaffihús. Niðurstaða. Niðurstaða. Raflaða. Raflaða. Byssu. Byssu. Fortjald. Fortjald. Hugur. Hugur. Hoppa. Hoppa. Leið. Leið. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Verski. Verski. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Rólegur. Blautur. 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 Pennavinur. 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 Veðurfar. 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 Trúa. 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 Lögfræðingur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Önd. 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 Ósk. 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 Vaskur. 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 Rólegur. Rólegur. Blautur. Blautur. Pennavinur. Pennavinur. Veðurfar. Veðurfar. Trúa. Trúa. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Nú þegar. Nú þegar. Önd. Önd. Ósk. Ósk. Vaskur. Vaskur. Fjarlægð. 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 Skyndilega. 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 Óhreint. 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 Títill. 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 Títill.
Beta. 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 Munur. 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 Sjúklingur. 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 Sal. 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 Léttvæg. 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 Árið. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Skyndilega. Skyndilega. Óhreint. Óhreint. Títill. Títill. Beita. Beita. Munur. Munur. Sjúklingur. Sjúklingur. Sal. Sal. Léttvæg. Léttvæg. Árið. Árið. Ao. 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 Fitla. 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 Vísindaleg. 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 Hátíð. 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 Umönnun. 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 Blása. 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 KM. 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 Tilgangur. Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Skáldskapur. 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 Halda. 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 Á. Á. Fylla. Fylla. Vísindaleg. Vísindaleg. Hátíð. Hátíð. Umönnun. Umönnun. Blása. Blása. KM. KM. Tilgangur. Tilgangur. Skáldskapur. Skáldskapur. Halda. Halda. Vængur. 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 Uppskeru. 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 Keppni. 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 Klárt. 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 Armur. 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 Sauðfé. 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 Framtíð. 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 Stigi. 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 Dómi. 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 Frí. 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 Vængur. Vængur. Uppskeru. Uppskeru. Keppni. Keppni.
Klárt. Klárt. Armur. Armur. Sauðfé. Sauðfé. Framtíð. Framtíð. Stigi. Stigi. Dómi. Dómi. Frí. Frí. Fara. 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 Mínus. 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 Útsýni. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Samúð. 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 Píanóleikari. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Góðgerðarstarf. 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 Tímaritið. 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 Bakari. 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 Fara. Fara. Mínus. Mínus. Útsýni. Útsýni. Benda til. Benda til. Samúð. Samúð. Píanóleikari. Píanóleikari. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Tímaritið. Tímaritið. Bakari. Bakari. Mikið.
Mikið. Mikið. Mikið. Bókasafn. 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 Athuga. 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 Segura. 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 Mint. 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 Æðislegt. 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 Staðreynd. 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 Varla. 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 Fyrirgefa. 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 Lágt. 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 Mikið. Mikið. Bókasafn. Bókasafn. Athuga. Athuga. Sigra. Sigra. Mynd. Mynd. Æðislegt. Æðislegt. Staðreynd. Staðreynd. Varla. Varla. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Lágt. Lágt.